Tuhu jernih, inada'e tawena ba domeda. Inagu sa'ati, ina Gabute, inagu sa'ati, ina Yua, tabe'e nafo awö mbago ba domeda. Akhigu ina Lia, ya'ita fefu ba da'a tabe'e nafo awö mbago ba domeda. Fefu ira ono alawema tabe'e nafo ba domeda. Ya'ita fefu ira alawe, sobatö tabe'e nafo awö mbago ba domeda. Ba iada'a ma saoto niha, bola-bola ira ba, ba salam. Talifusöma ina Felin le ya'e nafo awö mbago. Inama ina Gabute le ya'e nafo awö mbago. Ga'agu ina Ica ya'e nafo awö mbago. Inagu ba da'ö le ya'e nafo awö mbago. Uwu Börödana Tanö le ya'e nafo awö mbago. Ba fahuhuosa ya'e nafoda. Ba lolo matua. Fahuhuosa. Oh, ini yang dikasih siri ya, Bu, ya. Iya. Nafo andrö, lö mangoraisi ami, ba hulö lö sökhi-sökhi dödöma. Ba da mabagi-bagi si lala halöŵö, damu andrö sahulö dania, ba so ndra satuamu tanö dania zamaehagö khöu. Ma'andrö wa'ebolo dödö na lö ahori ma'ila di nomo ndra satuama. Ya'agu ina Jeni le, moroi khömi döma mbago awö nafo. Inama ina Jessica moroi khömi döma mbago awö nafo. Inama ina Pasti moroi khömi döma nafo awö mbago. Inama ina Ivan moroi khömi döma nafo awö mbago. Inama ina Pasti moroi khömi döma nafo awö mbago. Inama ina Bobi moroi khömi döma nafo awö mbago. Ga'ama ina Eka moroi khömi döma nafo awö mbago. Fefu ndra alawe zowatö moroi khömi döma nafo awö mbago he. Ini, Bu, di apa? Dibagikan. Dibagikan. Lau. Da tabagisi khöda gatome, nafo me no waktu. Inama ina Gabute le moroi tatema nafo awö mbago si oroi döma zowatö. Ga'ama ina Feli moroi tatema nafo awö mbago si oroi döma zowatö. Ina Puji le tatema nafo awö mbago si oroi döma zowatö. Ga'ama ina tatema nafo awö mbago si oroi döma zowatö. Ina Aefa no mafe'e nafo, ae ba danga domeda ba tebai fomane ha köli-köli, mbua mawö haleu-leuda, wo danö föföna fozi, heremö furi zatuazi. Sagötö. Ua banota tema na moroi ba danga, zo ba te'ewai a fomane afo demade ma mböwö. Ua Lowalangi, bibi mbö'ö ba ha sibaini, bizimö ba fo ba amigulo, zi föfölö utibona, alölö ube ba lulu, na mörö ube ba ngaina, mofökhö fo'uri naso, zanagö afo guna'a tua danö. Föna nanumö nöma i'ohe lawa, lua firö famu'agömö, niaböbö falö muhede, zombatö walö molida. Lifusö. Ua öbate'ö, wai buaya uwai bate'ö, wai böhö samoro tonu, mönömö ba nomo manu, safusi atabö mbua, ngaonö si ba he'ölömö, ba nidanö ba he'ö tibo'ö, ba nasi horögu na'u fadöni. Labai nada, ena'ö lö toma ena'ö ba, mbolo dödömi lö wa'i, ma, kamu mane rasa tuama, kamane mo ita dege da'ö mangala da'ö dege da'ö. Ta'osara'ö dazi bale-bale, ha. Hasara khöda zi bale-bale, ha, i, i. Bola numölö, mafanema mola, mege no ma'enagö mafadari-dari'ö, ira tomema lasiapkö bola, ba ira talifusöma, ira ono alawema lasiapkö gurusi ba daföna 16 ngawua. Ya, 15. Na töra dania no fatiba-tiba ba da'ö. Khö talifusöma, marafuli ba ma'ema bola. Ina Sibaya, dari Jambi, talifusö, tua, huwa, talifusö. Ya, tua, huwa, talifusö secara langsung. Tunduk, tunduk. Ya, ini talifusö si sara lala sofu. Terus, kepala desa. Halo, maju, kepala desa. Lanjut, di sampingnya nanti di gereja. Gereja, gereja langsung. Ya, langsung gereja sebelahnya. Ya, udah, kembali. Lanjut. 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 Mofökhö-fökhö kita. Hadia zi no irugi sa'ae? Ya, Satuan Negeri Lingkungan. Uwu ba ndra matua. Ibu Lina Ica. Uwu ndra matua, Ibu Lina Ica. Aefa da'ö Bapak Kapolsek. Khöra Puskesmas Lahewa Timur, Nias Utara. Teman-teman Yola. Ya, salam. Lau. Hulö zi manö wame'e bola, ba fanema bola, ba andrö wa'ebolo dödö, na lö sesuai urutan, ba tola öfuli ra undangan ndra inada fefu, ba tola sa'ae mangawuli ba dania. Ya. Satu persatu göi gurusi, mege no andre ba tafuli baero. Hanya mungkin rada musema. Ya. Mama Jenny sudah bisa kembali di tempat. Paman sudah bisa kembali di tempat. Iya. Kurusi ena'ö tola laheta ba dafuna. Ba ena'ö göi so persiapan khöra talifusöma dania, börö aefa acara dania istirahat. Jadi, ya, masuk ita ua, ya, da'ö pemberian ucapan selamat kepada kedua mempelai. Da'a nidönia'ö moroi ba Puskesmas Lahewa Timur. Ada sopan tu waifu, bahu mulai dah siapa? Ya, si manö göi ndra satua talifusöma, na so zinangea tafa'ema kedua mempelai, tola langsung sekaligus. Ya, iringi musik. Liu-liu ndra talifusöma ba puskesmas, ba wolohi lagu. Selamat berbahagia buat saudara kami Kurniawan Harefa dan Betty Yolanda. Semoga menjadi keluarga yang bahagia. Selamat. Ya, mungkin ibörögö awai, atö ya ifakoda ufögi safuria andre. Jadi, masuk ita ba acara istirahat. Dan ni dania, ni koordinir Bapak Sahema Bobi, ba zofayagö Bapak Makardi dan Bapak Sahema Jeli. Lau, ya, istirahat. Tatu, so dania nifanehagö ba mane niŵa'ö soda Makardi. Tabe ginötö khöda raonoda ena'ö lafasao zoguna. Ya. Ena'ö lafasao zoguna ala kadarnya dan tabe ginötö khöda Bapak Makardi ba ema sabua kata huo. Ya. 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 La, khöda si so ba tempat pembekalan supaya segera mentransfer, segera mengantar makanan kita, karena ini sudah sangat sore. membagi makanan, kami minta kepada Ibu Pendeta Wa'u. Ibu Pendeta Wa'u, mana? Mari semangat Bapak Praeses. Mari untuk Bapak. Bakha börö me acara huhuo zatua ba Rögare. Mabe'e ginötö khöra satua. Ba heŵa'ae dania ba si mane da'ö sa lamane. Lamane, "Gohowoi totomo sa'atö ia." No bakha lasetagö bakha zi sambua tawa. Hadia da'ö lamane, "Ya bakha na satua ba Rögare." Da'ö bakha are-are ta me moso ira, me molaroko bakha. He me na bakha ia lamane, fanikalai, famaso, fangetu bolonga. Ba mafuli khömi ami salawa dong. Andrö wali. Ba tamane ia dö salawa. Mamane wanguma'ö, ya, sarara da'ö, mungkin no. Lala zi tobali zangasokhö, edania ia zi tobali kudus tö. Moroi ba da'ö isalawa. Mamane iwanguma. Ma dania lö faudu moroi ni'era-era dödö. Ma dania lö faudu moroi ba zi no uhalö fa'asara dödö khöda moroi ba zohati. Ba mamane dödöma, ezo sa dania ngolu fa'asara dödö, he dania ya'ami, ba he dania ya'ami. Musa tuho ba wamobörö mege no selalu bakha alawa sa'atö, posimi ya'ami salawa zohati. Moroi ba khöma ya'aga, bosima ya'aga, tomesa Lowalangi Duaya. Moroi ba da'ö salawa. Na lö ae dania mati ba khöda satua, ba da tola nama elegu zi tobali fa'abölö. Mane, bobo mane. Mane ba ma. Ba mai tola si fatele ba. Da macoba malai awai dana salawa da aya khömi ba ero dödö na lö faudu moroi ba ni'era-era dödö. Ombasa. Si no amaedola ira zi fatele, mamane wa, da macoba. Jadi, tahu. Bala, tamane salawa. Da bakha na bawa lamane, ateu lagörömi atau ateu manake awai bakha nitou bakha bawa. Aku bakha bawa hana mamene bazino. Ba, ma'afu sama kudus. Assalamualaikum, Bu Lunata, ya, ini tahu ini, ya. Ya, ya. Tahu ini. Ba ena'ö itesöndra wa'alio ba persiapan pengantin. Iada'a möi yomo Nuhu mangandrö. Jadi da'e masörakö acara sekarang pihak paman berdoa. Lalu, acara ena masyarakat berasa dua mahu, talifusö dua bapak. Malam nanti pasti cek kalian. Bisa tidur. Bisa tidur. Bisa tidur. Bumerang ini. Kan isi. Iya, begitu pertama-tama. Talifusö, ndra satuagu lö eluaha, fefu nifaluagu. Na lö ya'ira fa'omasira khögu. Hiza me no ebua ndra'o, no salakakö. I'otarai me iraono, lö atage, lö afökhö. Latagö manö ba wondrorogö ya'o. Saohagölö ama, fa'amarase si no mitagö. Saohagölö ina, lö sulö moroi khö nono ya'o. No sa u'ila oya zi lö faudu ba wehedegu, ba gamuatagu lö u'o'ö fefu niŵa'ömi, me sambö tödö nono ya'o bologö dödömi. Nggak apa-apa, video ada mana sekali, Pak. Katanya dulu, dulu. Kita saudara. Itu aja dulu. Ya. Ya'ia da'ö monaböbö. Acara monaböbö. Bapak Mama kami. Ya, ya. Udah, Ama Yanti, tabe'e tobali monaböbö. Bapak Ama Otile, tabe'e tobali monaböbö. Bapak Ama Ayule, tabe'e tobali monaböbö. Bapak Ama Efule, tabe'e monaböbö. Bapak Ama Sela, tabe'e monaböbö. Ama Rehale, tabe'e monaböbö. Ama Setile, tabe'e monaböbö ba zohatö. Tabe'e monaböbö zohatö. Bapak Mubile, tabe'e tobali monaböbö. Bapak Ama Jessica, tabe'e böbö. Bapak Ama Madotile, ya'e böbö. Bapak Ama Pastile, mabe'e tobali, ya'e böbö. Uhuku tanö-tanö le, mabe'e tobali, ya'e böbö. Ira tuama le, ya'e böbö. Bapak Ama Efele, ya'e böbö. Bapak Ama Jessica le, ya'e böbö. Itolego satuama monggo ba zohatö le, ya'e böbö. Cocok, cocok. Lau, tatohugö da'e, tola saya tahan da'e, tatao. Ya. Tola tahan, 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 apa-apa. Ya, da'a fehede fanöu'ö ono nihalö moroi ba zatua ni'owalö. Lau. Talifusöma Ama Yanti ba Ina Fegi dan seluruh keluarga besar. Ulili orodo föna da'a no hasara dödöma talifusö ba wanöu'ö khömi nomoma Beti Yolanda. Noman. Talifusöma Ama Yanti, Ina Felix, ni'omasi'öma ba fefu keluarga besar, moroi ba Ili Botolora, Ono Nitoniolora. Faduhu dödöda bahwa i'otarai tabörögö huhuo andre ba makhai tanömö zi sökhi, ba wofalua falöŵa ndraonoda si darua, faduhu dödöma ba oya zi faute-faute gera'erada. Hadia börö sa'atö, me laŵa'ö, sambua mbanua, sambua mbua-mbua, sara na danö, sambua göi ogu-ogu. Ba hiza'i, me no sindruhu wa'omasimi khöu. Ya. Ba fefu, ba börö nitehe Zo'aya, fefu wotefaute gera'era, möi te'angazökhi. Sehingga tola sampai hari ini tefalua falöŵa ndraonoda si darua. Mafaduhu'ö föna ndra fefu bahwa fefu böwö ni'andröma, he göi gefe, he göi bawi, he göi böra, böwö segala macam böwö, no matema. Ba börö wa'omasimi, gofu hadia niŵa'öma, ba mitehe-tehe. Lö ni'andröma saohagölö. Hiza'i, fefu böwö zi no mate da'ö, no tafaosase-sase ia setiap halöŵö nifaluada, ena'ö aotu wohitö dödöda ba ndraonoda andre si darua. Böwö da'ö fefu no ta'oguna'ö. Ide-idenia, tapi semuanya mulai berapa? Satu berapa ini? Ya, ini dia bos pada. Jadi, fefu da'ö mafaduhu'ö no matema böwö, ba no ta'oguna'ö ia setiap tahapan-tahapan halöŵö khö ndraonoda andre si darua. Ya. Selanjutnya, ya da'a matou'ö ndraono andre khömi. Hiza talifusöma, ono mbe'öma, ni'omasi'öma, Ama Yanti, dan Ina Felis, dan seluruh keluarga besar. I'otarai ni'ide ndraono andre, ofeta da'a. No memang mafahaö ba zi sökhi. No mafahaö haisa ba wa'auri andre. Ya. Tapi faduhu dödöma, zamani ndraono sabebua, tentu oya kekurangan, oya zi lö i'ila nasa haisa huku-huku dan melihat khöra. Börö da'ö, tentu dania harapanma ya'aga keluarga besar fefu. Ya, matou'ö ndraono andre khömi ba mitohu-tohugö sa'ae Zumange. Ya. Da'ö gohitö dödöma. Da'ö gohitö dödöma. Bahwa faduhu dödöma ba apalagi oi niha sangila hada ita, oi sangila gamuata si sökhi, sehingga dania ke depan romade oi itugu atua-tua ia ba wolo'ö si sökhi. Börö mene-mene mabimbinga moroi ba keluarga besar, moroi khö ama, talifusöma, ama ina Feni. Selanjutnya, selama tahapan acara ada di keluarga, ma'andrö wa'ebolo dödö talifusöma dan seluruh kedua domema. Oya ngawalö zi lö faudu-faudu, he ba nahia pelaksanaan, he ba lala zumange, ba gofu hadia, oya ngawalö zi lö faudu-faudu. Börö da'ö ma'andrö wa'ebolo dödö talifusöma Ama Yati ba Ina Feni dan seluruh keluarga besar. Jadi, hulö si manö wehedema ba to'ö khömi onoma. Betty Yolanda da'a menjadi ngambatö nonoma Kurniawan Harefa. Hulö zi manö ba dogo-dogo, bongi ita sa'ae, ba ma'owai ita fefu, ya'ahowu. Ya'ahowu. Lau, tatohu. Moroi ba da'ö, ya'aga moroi ba keluarga besar, ga'ama, Ama Yati Harefa. Masalah ini ndra'aga ba zi tobali li, fanema. Ba wanomo zi tobali onoma, ni'omasi'öma sotöi Yolanda Dawödö. Moroi ba da'ö da mazara-zara ba wamaehagö khö ndra satuama ma'afefu. Wa ba ginötö si no numalö andre ba faduhu manö dödöma, wa na tenga si tobali fa'ahakhö dödö Nama si otarai ba zorugo dan fa'omasi Lowalangi, mungkin lala halöŵö andre lö tola molua-lua dan lö tola mowaö-waö sökhi. Hadia börö heŵa'ae na tabali'ö si tobali fa'omasi ita nawöda, he ya'aga moroi ba Dome dan si manö ami moroi ba Zowato, na seandainya tenga nitehe Lowalangi lala halöŵö andre, ba faduhu manö dödöda wa oya zi tobali tabi-tabi, oya zi tobali taha-taha. Ba börö me no si faudu dan omasi Lowalangi, ba si manö göi itete ita awö dania gulidanö si fao ita kedua belah pihak keluarga Zowato dan Dome, mungkin tola mowaö-waö sökhi ofeta ba zi mane inötö. Moroi ba da'ö khö ndra satuama ma'afefu mungkin fanomi si tobali iraono andre. Ba faduhu manö dödöma, wa mungkin mibe'e si tobali noro dödöma. Jadi moroi ba da'ö imamane khö ndra satuama, mungkin na lamamane andre ba ginötö niföna, ya sara talinga zi töna sale satuama. Hadia börö masih so nasa zi tobali harapan, he ya'aga dan si manö göi ndraono andre. Hadia da'ö harapan untuk ba wanuturu lala si sökhi. He ya'aga moroi ba keluarga besar ga'ama Ama Yati, dan si manö ebua wanötönama moroi ba keluarga besar ndra satuama ba ndra bapa ama ibu ina Jessica. Jadi moroi ba da'ö ndra satuama na tola ya ita famalö-malö. Untuk ba wanuturu lala, saekhu ba zi sökhi keluarga dania miföna ndraono andre. Hadia börö wa törö tödöma da'e ami ndra satuama, ya, mungkin no aboto ba dödömi. Wa ira ga'ama andre adalah toröi ba zi tambai nasi. Toröi ba zi tambai nasi, ya, kao khönia börö me wangalui soguna ba lala halöŵö sero ma'ökhö. Jadi moroi ba da'ö me he dania na mube'e zi tobali fangera-ngera, saekhu ba zomasi Lowalangi mungkin ha secara telepon. Tetapi walaupun secara telepon, tetapi mungkin satua saat tetap ebua wö'ömönia ba ndraono. Sehingga dania lua-lua wa'auri ndraono fake ke depan, mungkin tola mowaö-waö sökhi si faudu ba zomasi Lowalangi. Jadi ebua gangandröwa dödöma dan ebua harapanma khö ndra satuama. Alangkah baiknya dan haba sökhi dan haba wamomadu, na seandainya si fao wangera-ngerada, he ya'aga dan si manö ami. Sehingga ira ama andre tola omuso dödöda, omuso dödömi, omuso dödöma, omuso dödö lama gaita, ma'a. Jadi ba omuso dödö Lowalangi ba zorugo. Moroi ba da'ö, faduhu manö dödöma dan mungkin aboto ba dödömi nasa da'e ira satuama. Ira ama andre mungkin si tobali onomi solemba khömi. Wa ira ama andre adalah ebua ba danö wangarato. Dan sangat aombö-aombö dödöma ya'ami ira satuama. Hadia börö? Ya, da'e na laŵa'ö ba danö niha andre, oya zi tebai manö. Jadi, moroi ba da'ö ira satuama, mungkin fatua mege no ofeta ba lala halöŵö andre, ya no mate andre, dan no mabörögö zi tobali wanuma-numa. Dan mamane dödöma na seandainya mungkin so dana zabu'agu, ya, so zabu'agu. Si tenia manö baroku, apalagi mungkin, ya, lö oroku. Ya, kada manö ta, asese dana tohare manö ia. Jadi mamane wa mungkin ya'aga sa'atö mo'ömö dödöma. Mo'ömö dödöma, hadia börö, börö me ya'ita andre adalah si toröi ba danö niha, dan oya zi tobali lala mo'ömö, lala halöŵö si tobali sa'ae ba lala wa'asitenga wö'öta. Jadi, wa makaita yang kedudukannya sanandrösa ba muhede ira satuama. Faduhu dödöma wa mimane mege no mikawa-kawani ba lala wehede wanguma'ö, ya mungkin sebua no miröi ba weti. Aboto ba dödöma dan faduhu dödöma wa mungkin sebuania no miröi da. Tetapi ba zi tebai da'ö mamane wanguma'ö ira satuama adalah hasara dangama ba wame'e, tetapi no oya danga ira satuama untuk ba wobagisi. Dan faduhu dödöma no irege dödö ira satuama untuk ba wobagisi ya'ia. Jadi moroi ba da'ö ne, ya modane-dane he na marase dan he na irege dödö ira satuama. Ya mungkin na ini sa untuk ba dödöma na so na sa si toröi ba na lö. Ya mungkin na ufegi dödögu sa, ya 95 persen wö, ya so ba abu-abu, hadia börö, ya he na ebua börö mi'adu, ba he na ide-ide, ba tetap sa'atö ba abu-abu manö si tobali börö andre. Jadi, ya mungkin da'ö lö nifarowogö khöma na seandainya mungkin so zi tobali fa'abua. Jadi, moroi ba da'ö ite uwae dödö ira satuama. Si no mi'onorogö tödö sofeta ba khöma ba lala wa'ato. Mamane wanguma'ö fefu wae dödö ira satuama, lö si lö ba zi otarai ndra'aga. Fefu wae dödö ya musulöni khömi Ama si so ba zorugo, he ba lala halöŵö ba ni'era-era dödö si sökhi ira satuama. Ya ba da'ö teforoma'ö howu-howu ira satuama ma'a fefu. Jadi moroi ba da'ö segala sesuatu kekuranganma. Götö we fao-fao ita ba lala halöŵö andre. Faduhu dödöma wa oya zi lö faudu. Nifaluama sanandrösa ba zi kalama, fehedema, wa'amuatama ira satuama. Ma'andrö fa'eröndrö dödö ira satuama dan hadia börö tenga ni'o dödö. Jadi segala sesuatu kekurangan da'ö mudah-mudahan möi si tobali pengalaman dan lö akan terulang ba ginötö si so miföna. Jadi, moroi ba da'ö ira satuama ba zi ma'ökhö andre ba zi lara tö fabali ita, ya, na seandainya so zabu'agu ndra'aga, so zi lö faudu, si oföna ma'andrö wa'ebolo dödö, dan lö oya si tobali uwoma, dan ma'akhir uwoma andre, ma'owai ita ma'afefu. Ya'ahowu! Ya'ia da'ö famatörö töi wene'e. Da maseragö khöra satuama ira Lawedomi, ba ena'ö ila no fuli dania ba zowatö döi andrö ena'ö tola lö fagölö. Lau, ya'ita ira Alawedomi, na tabe'e khöda döi Nono Nihalö. Hadia bua wangera-ngerada, da tabe'e zinödrada. Jadi isofu moroi ba da'a khöma, na memang dania so zi fagölö, ba da tatema. Niŵa'öma ba da'a Zefania. Zefania. Zefania Barasi. Zefania Barasi. Mudah-mudahan si fagölö na. Hadia geluaha? Yang dimahkotai. Perempuan yang dimahkotai. Zefania. Hadia khöda ba zowatö zotöi Zefania Barasi? Lö, si manö göi ba dome. Ya. Geluahania perempuan yang dimahkotai. Ya. Lau. Lau. Zefania khöda döi nomo nihalö tome. Zefania khöda döi nomo nihalö tome. Zefania khöda döi nomo nihalö tome. Zefania Barasi. Saohagölö. Lau, si manö. Wamatörö töi be'e ba ya'ita si toröi andre, no sa'ae aboto ba dödöda, ba no ta'ikuti bersama lala halöŵö andre ba wamalua falöŵa ba khö mbanua ba talifusöda. Ba fefu da'ö no fa'omasi Lowalangi khöda, tenga börö wa'abölöda. Ba segala kekurangan, he moroi ba dome ba si manö ba zowatö. Ba fefu göi wolema'öma ya'ami, ma so zi lö faudu, ba ma'andrö mibologö dödömi. Ta'andrö saohagölö. Ta'andrö saohagölö khö Yesu So'aya, no Irorogö ita irugi iada'a. Ta'andrö saohagölö Yesu So'aya. Sambalö nisuno ndra'ugö Ama Yehowa Lowalangi ba zorugo, börö wa'ahakhö dödöu ba fa'omasiu khöma, ya'aga sauri, lö mendrua tö ya'aga si no owulo, ba zi sambua nahia andre. Öwuawua tödö ndra'aga ba zi ma'ökhö andre So'aya, me öte'egu khöma tola mafalua halöŵö zi sökhi, si no mu'örögö ba röhi lalö, ba wamalua falöŵa si darua niha si no ö'oroi'ö. Ba zi ma'ökhö andre ötehe khöma tola mafalua fefu lala halöŵö andrö Ama. No be'e ba sara dödö, he ba dome, he ba zowatö, he ba lala zi tenga bö'ö, awö fefu ndra'aga sowulo ba zi ma'ökhö andre. Irege no so uwuawua tödö ndra'aga ofeta ba zi mane inötö andre. Saohagölö ginötö si no ötehe, be'e wa'abölö, be'e howu-howu ba wa'aurira, ena'ö tobali ngamate si sökhi ngawalö sanunu ya'ugö. Si manö göi si no mubörögö ba zi ma'ökhö andre, ena'ö si tedou ndra'aga ba wanunu ba wamolakhömi ya'ugö, ba he ba wamalua wa'asara dödö, ba wamakhai lala si tenga bö'ö, ba gasa-gasa we'asoma ba gulidanö andre. Ya'aga ba zi teba fabali-bali ndra'aga moroi ba nahia andre. Ba döna-döna wa ya'ugö zamasao ya'aga ba nahia danö sana ndra'aga. He ya'aga sangawuli ba zöröwama, he ba Gunungsitoli Utara. Ba Helima Wolora, ba Tölu Beluka, ba gofu zi numana ndra'aga ba zi ma'ökhö, ba zi ma'ökhö So'aya. Si no fangandrö si zatua. Ba fatua lö hadöi acara si afuria, ba ma'andrö wa'ebolo dödö khöra satuama ma'afefu, he tome he sowatö. Ya, bubar. Dibe'e kenapa? Ndra satuagu lö eluaha, fefu nifaluagu. Na lö ya'ira fa'omasira khögu. Hiza me no ebua ndra'o, no salakakö. I'otarai me iraono, lö atage, lö afökhö.